ꯑꯍꯥꯟꯕꯃꯛꯇꯗ ꯆꯦꯅꯦꯜ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯥꯏꯀꯩꯗꯒꯤ ꯇꯔꯥꯝꯅ ꯑꯣꯛꯆꯕꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯄꯥꯟꯊꯣꯏ ꯃꯉꯥꯡꯅ ꯏꯀꯣꯛ ꯅꯧꯅ ꯈꯨꯔꯨꯝꯖꯔꯤ꯫ ꯉꯁꯤꯁꯨ ꯃꯍꯧꯁꯥꯒꯨꯝꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯔꯕ ꯋꯥꯔꯤ ꯃꯆꯥ ꯑꯃ ꯄꯨꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯆꯔꯤ꯫ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯊꯥꯕꯤꯔꯛꯄꯅ ꯖꯦꯁꯤꯀꯥ ꯊꯤꯌꯥꯝ꯫ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤ ꯃꯌꯥꯝꯒꯤ ꯃꯐꯝꯗ ꯈꯨꯗꯣꯜ ꯇꯝꯖꯔꯤ, ꯃꯌꯥꯝ ꯄꯨꯟꯅ ꯇꯥꯃꯤꯟꯅꯔꯁꯤ꯫ ꯌꯥꯁꯪ ꯉꯛꯄꯒꯤ ꯇꯥꯟꯖꯥꯅꯤ, ꯅꯨꯃꯤꯠꯅ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯆꯪꯉꯝꯗꯥꯏꯒꯤ ꯃꯇꯝꯅꯤ꯫ ꯑꯇꯤꯌꯥꯗ ꯄꯥꯏꯕ ꯎꯆꯦꯛ ꯋꯥꯌꯥ ꯐꯥꯎꯕ ꯃꯌꯨꯝ ꯊꯤꯗꯨꯅ ꯃꯀꯣꯟꯗ ꯄꯥꯏꯁꯤꯟꯅꯕ ꯃꯇꯝꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯂꯥꯏꯕꯤ ꯑꯌꯨꯛ ꯑꯉꯟꯕꯗꯒꯤ ꯃꯄꯥꯝꯗ ꯆꯠꯀꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯊꯣꯛꯈꯤꯕ ꯑꯗꯨ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯐꯥꯎꯕ ꯍꯟꯖꯤꯜꯂꯛꯂꯝꯗꯦ꯫ ꯇꯥꯃꯨ ꯃꯥꯒꯤ ꯅꯨꯄꯥ ꯐꯩꯖꯥꯎꯒ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯟꯅꯗꯨꯅ ꯃꯥꯡꯒꯣꯜꯗ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯐꯩꯖꯥꯎꯅ, "ꯃꯃꯥ, ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯃꯧ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯐꯥꯎꯕ ꯍꯜꯂꯛꯇ꯭ꯔꯤꯕ꯭ꯔꯥ? ꯃꯇꯝꯁꯤ ꯊꯦꯡꯖꯤꯜꯂꯛꯏꯅꯦ ꯃꯃꯥ, ꯅꯪꯕꯨ ꯀꯔꯤ ꯇꯧꯕ ꯌꯥꯎꯔꯕꯖꯥꯠꯅꯣ?" "ꯑꯣ, ꯀꯔꯤꯕꯨ ꯇꯧꯔꯨꯅꯤ ꯍꯥꯏꯒꯦꯅꯦ, ꯃꯔꯥꯏꯅ ꯍꯟꯖꯤꯜꯂꯛꯁꯅꯤ꯫ ꯑꯩꯅ ꯊꯕꯛ ꯏꯪꯈꯥꯡ ꯇꯧꯕ ꯂꯣꯏꯔꯝꯃꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯃꯇꯝꯗꯨꯗ ꯍꯜꯂꯛꯀꯗꯧꯔꯤꯕꯅꯤ ꯃꯈꯣꯏ ꯃꯄꯥ꯫ ꯊꯕꯛ ꯁꯨꯅꯤꯡꯗꯕꯒꯤ ꯍꯜꯂꯛꯇ꯭ꯔꯤꯕꯅꯤ." "ꯍꯩ, ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯒꯅꯨꯅꯦ ꯃꯃꯥ, ꯅꯪꯕꯨ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯣꯏꯕꯒꯤ ꯑꯗꯨꯛ ꯇꯧꯖꯔꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯈꯔ ꯂꯩꯔꯒ ꯃꯥꯏ ꯋꯥꯈꯜ ꯇꯥꯖꯔꯛꯀꯅꯤ ꯃꯃꯥ." "ꯑꯉꯥꯡ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯦꯗ ꯃꯈꯣꯏ ꯃꯄꯥ, ꯃꯌꯨꯝ ꯄꯥꯜꯂꯅꯤꯗꯣ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯄꯥꯜꯂꯛꯂꯁꯤꯕꯨ ꯀꯗꯥꯏꯗꯒꯤ ꯑꯉꯥꯡꯅꯣ? ꯑꯩꯅ ꯏꯃꯧ ꯑꯁꯤ ꯃꯊꯟꯗꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯂꯨꯅ ꯆꯥꯅ ꯇꯧꯕꯁꯤꯗ ꯃꯥ ꯀꯥ ꯑꯃꯗꯤ ꯍꯦꯜꯂꯕꯅꯤ꯫ ꯌꯥꯗꯦ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨꯃ ꯈꯪꯍꯟꯗꯕ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯦ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯃꯧ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯁꯤ." ꯍꯥꯏꯔꯤꯉꯩ ꯇꯥꯟꯖꯥ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯥꯏꯕꯤ ꯊꯣꯡꯒꯥꯜꯂꯣꯝꯗꯒꯤ ꯆꯪꯉꯛꯑꯝꯃꯤ꯫ "ꯏꯃꯥ, ꯕꯥꯖꯤ, ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯏꯃꯥꯗꯣ ꯃꯁꯥ ꯉꯝꯗꯗꯨꯅ ꯁꯦꯕꯥ ꯁꯦꯕꯤ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯇꯧꯔꯤꯉꯩꯗ ꯃꯇꯝꯁꯦ ꯈꯔ ꯊꯦꯡꯗꯣꯛꯈ꯭ꯔꯦ ꯏꯃꯥ, ꯁꯥꯎꯅꯨꯀꯣ ꯕꯥꯖꯤ." "ꯍꯥ, ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯁꯥꯎꯒꯗꯧꯔꯤꯕꯅꯣꯅꯦ? ꯑꯅꯥ ꯑꯌꯦꯛ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤꯗꯤ ꯇꯝꯕ ꯉꯝꯕ ꯄꯣꯠ ꯅꯠꯇꯦꯅꯦ꯫ ꯅꯈꯣꯏꯅ ꯇꯧꯗꯅ ꯅꯃꯥ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯀꯅꯥꯅ ꯁꯦꯕꯥ ꯇꯧꯕꯤꯒꯗꯧꯔꯤꯕꯅꯣ? ꯇꯧꯒꯗꯕꯅꯤ ꯏꯃꯧꯁꯤꯗꯤ꯫ ꯑꯗꯣ ꯅꯃꯥꯗꯨꯕꯨ ꯀꯔꯤ ꯑꯣꯏꯅ ꯉꯝꯗꯕꯅꯣꯅꯦ?" "ꯕꯥꯖꯤ, ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯏꯃꯥꯗꯣ ꯀꯣꯛꯇꯣ ꯌꯥꯝ ꯆꯤꯛꯑꯦ ꯍꯥꯏꯌꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯅꯦ ꯕꯥꯖꯤ, ꯌꯥꯝ ꯀꯟꯅ ꯉꯝꯗꯕꯕꯨꯗꯤ ꯅꯠꯇꯦ." "ꯑꯣ, ꯀꯣꯛ ꯈꯔ ꯆꯤꯛꯄꯕꯨ ꯀꯃꯥꯏꯅ ꯌꯥꯝ ꯀꯟꯅ ꯉꯝꯗꯕ ꯑꯣꯏꯗꯣꯏꯅꯣ? ꯌꯥꯝ ꯑꯀꯟꯕ ꯂꯩꯅꯥꯅꯤꯅꯦ ꯏꯃꯧ ꯏꯕꯦꯝꯃ." "ꯏꯃꯥ, ꯈꯔꯕꯨꯗꯤ ꯑꯗꯨꯝ ꯀꯜꯂꯤ꯫ ꯑꯗꯣ ꯑꯩꯅ ꯁꯦꯕꯥ ꯇꯧꯕꯗꯒꯤ ꯈꯔꯕꯨꯗꯤ ꯐꯍꯧꯔꯦꯗ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯏꯃꯥꯗꯣ." "ꯑꯣ, ꯌꯥꯔꯦ, ꯆꯪꯉꯣ꯫ ꯅꯪꯅ ꯐꯤꯅꯔꯣꯜꯒꯗꯣ ꯍꯣꯡꯗꯣꯛꯆꯧꯔꯣ ꯏꯕꯦꯝꯃ꯫ ꯏꯃꯥꯅ ꯊꯕꯛ ꯏꯪꯈꯥꯡ ꯄꯨꯝꯕ ꯂꯣꯏꯅ ꯂꯣꯏꯔꯕꯅꯤ꯫ ꯏꯃꯧꯅ ꯍꯜꯂꯛꯇꯨꯅ ꯇꯧꯔꯗꯤ ꯏꯃꯧ ꯋꯥꯔꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯏꯃꯥꯅ ꯂꯣꯏꯅ ꯇꯧꯖꯔꯕꯅꯤ꯫ ꯏꯃꯧ ꯋꯥꯔꯝꯃꯅꯤ ꯉꯁꯥꯏ ꯃꯈꯩ ꯆꯠꯂꯨꯕꯒꯤ꯫ ꯆꯪꯉꯣ, ꯄꯣꯊꯥꯖꯧꯔꯣ, ꯆꯠꯂꯨ." "ꯑꯗꯣ ꯏꯃꯥ, ꯑꯩꯁꯦ ꯉꯁꯥꯏ ꯃꯈꯩ ꯆꯠꯂꯨꯕꯒꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯋꯥꯔꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯏꯃꯥꯅ ꯆꯥꯛꯇꯨꯗꯪꯒ ꯑꯃꯨꯛꯇꯪ ꯊꯣꯡꯕꯤꯔꯣ ꯏꯃꯥ ꯉꯁꯤꯗꯤ꯫ ꯑꯩꯁꯦ ꯉꯁꯥꯏ ꯃꯈꯩ ꯆꯠꯊꯣꯛꯎꯕꯒꯤ ꯏꯁꯥꯁꯦ ꯌꯥꯝꯅ ꯋꯥꯗꯅ ꯇꯧꯕꯅꯤꯀꯣ ꯏꯃꯥ." ꯂꯥꯏꯕꯤ ꯃꯅꯦꯝꯗ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯗꯨꯅ ꯏꯃꯨꯡꯗ ꯆꯪꯈꯤ꯫ ꯃꯄꯥꯟꯗ ꯐꯩꯖꯥꯎꯒ ꯇꯥꯃꯨꯒꯗꯣ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯟꯅꯗꯨꯅ ꯂꯩꯖꯍꯧꯏ꯫ "ꯌꯥꯝ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯗꯧꯔꯤ, ꯀꯨꯝꯍꯩ ꯌꯥꯝ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯗꯧꯔꯤ ꯐꯩꯖꯥꯎ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯃꯨꯡ ꯑꯁꯤ꯫ ꯌꯥꯝ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯗꯧꯔꯤꯀꯣ, ꯌꯥꯝ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯔꯛꯈꯤꯅꯤ꯫ ꯃꯁꯤ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯑꯁꯤ ꯃꯈꯣꯏ ꯃꯄꯥꯅ ꯅꯃꯧ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯂꯨꯅ ꯆꯥꯅ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯌꯥꯝ ꯀꯦꯅ ꯃꯥꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯈꯨꯗꯤꯡ ꯌꯥꯗꯨꯅ ꯊꯝꯕꯤꯈꯤꯕꯒꯤ ꯃꯍꯩꯅꯤ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯑꯁꯤ꯫ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯀꯨꯝꯍꯩ ꯌꯦꯡꯕ ꯇꯥꯕꯅꯤ ꯃꯈꯣꯏ ꯃꯄꯥ꯫ ꯀꯨꯝꯍꯩ ꯌꯦꯡꯁꯤꯀꯣ, ꯀꯨꯝꯍꯩ ꯌꯦꯡꯕꯤꯌꯨ꯫ ꯑꯩꯗꯤ ꯆꯥꯛ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯊꯣꯡꯖꯔꯨꯈꯤꯒꯦ ꯃꯈꯣꯏ ꯃꯄꯥ, ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯐꯝꯕꯤꯍꯧꯈꯣ꯫ ꯑꯩꯅꯦ ꯅꯃꯧ ꯅꯨꯄꯤꯅ ꯆꯥꯕ ꯌꯥꯅꯕ ꯆꯥꯛ ꯏꯁꯤꯡ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯊꯣꯡꯖꯔꯨꯈꯤꯒꯦ ꯑꯩ꯫ ꯃꯈꯣꯏ ꯃꯄꯥ, ꯅꯃꯧ ꯅꯨꯄꯤꯅ ꯆꯥꯕ ꯌꯥꯅꯕ ꯑꯩ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯁꯦꯝ ꯁꯥꯖꯔꯨꯈꯤꯒꯦꯀꯣ." ꯀꯔꯤ ꯊꯣꯏꯅ ꯇꯧꯖ ꯁꯥꯔꯤꯅꯣ ꯈꯪꯗꯦ꯫ ꯏꯃꯨꯡꯒꯤ ꯊꯕꯛ ꯑꯌꯥꯝꯕ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯇꯥꯃꯨꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯃꯧ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨ ꯉꯥꯏꯗꯅ ꯂꯣꯏꯅ ꯇꯧꯖꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯅꯣꯡꯃꯇ ꯂꯥꯏꯕꯤꯒ ꯂꯧꯇꯥꯟꯅꯕ ꯇꯧꯗꯅ ꯂꯣꯏꯅ ꯇꯧꯖꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯃꯧ ꯑꯗꯨ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯣꯏꯕꯒꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤꯗꯨꯅ ꯇꯥꯃꯨꯅ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯍꯥꯏꯔꯝꯗꯦ, ꯆꯩꯗꯦ, ꯉꯥꯡꯗꯦ ꯍꯥꯏꯕ ꯃꯇꯥꯒꯨꯝ ꯂꯥꯏꯕꯤꯁꯨ ꯅꯣꯡꯃ ꯅꯣꯡꯃꯒꯤ ꯇꯟꯕ ꯁꯨꯅꯤꯡꯗꯕ ꯁꯨꯝ ꯍꯦꯟꯒꯠꯆꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯅꯣꯡꯃ ꯃꯅꯦꯝ ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯇꯥꯃꯨ ꯑꯗꯨ ꯊꯪꯅꯕꯒꯤ ꯌꯨꯝ ꯆꯥꯎꯕꯤ ꯍꯣꯏꯗ ꯆꯠꯂꯝꯃꯤ꯫ "ꯆꯥꯎꯕꯤ ꯏꯕꯦꯝꯃ, ꯑꯩꯁꯦ ꯃꯔꯨꯞꯀꯤ ꯁꯦꯜ ꯊꯤꯟꯕ ꯂꯥꯛꯏꯕꯅꯤꯅꯦ꯫ ꯅꯃꯧ ꯅꯨꯄꯤꯕꯨ ꯂꯩꯇꯕ꯭ꯔꯣ? ꯎꯗꯦꯅꯦ." "ꯏꯆꯦ ꯇꯥꯃꯨ, ꯏꯃꯧ ꯅꯨꯄꯤꯗꯣ ꯍꯤꯡꯒꯣꯜꯒꯤ ꯄꯣꯠꯆꯩ ꯊꯥꯅꯕ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯑꯋꯥꯡꯂꯣꯝꯒꯤ ꯊꯝꯕꯥꯜ ꯁꯪ ꯍꯣꯏꯗ ꯍꯋꯥꯏ ꯃꯔꯨ ꯂꯧꯔꯨꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯆꯠꯈꯤꯅꯤ ꯏꯆꯦ꯫ ꯏꯆꯦ ꯇꯥꯃꯨꯒꯤ ꯃꯔꯨꯞꯀꯤ ꯁꯦꯜꯗꯣ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯍꯦꯛ ꯄꯤꯕꯤꯔꯝꯃꯨ꯫ ꯑꯩ ꯍꯣꯔꯦꯟ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯂꯇꯥ ꯂꯥꯛꯑꯀꯥꯟꯗꯅꯦ ꯑꯗꯨꯝ ꯄꯤꯕꯤꯔꯒꯦ ꯏꯆꯦ ꯇꯥꯃꯨ." "ꯆꯥꯎꯕꯤ ꯏꯕꯦꯝꯃ, ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯅ ꯅꯔꯥꯏꯕꯛ ꯐꯔꯤꯅꯤꯗ ꯅꯪꯗꯤ꯫
Namong nupi khongul tabi haibu inbi ama phangjare do nangdi kalak saida ko saubi bema aigi mausidi yadre bema haidri khai thabak ama tek tawni khangam dabani hanadi ado haujik sina hairasu tawni khangdre ne saubi nangbo masida imungi kupnong khudingmak aina mau anawi saduna loina tawduna leirabani ai pelabani saubi ahan loisila abanina ngamdre ne iso haujikti adubu khulmi yamangda mamau nupi asiga lautana duna khana saina tawi haiduna ngangna khini khandana aine mana mani naidrabani ko saubi nangbo onthok na ngangna ba wakhre kari tawraga bu gyan tarakadabano khangdre tawribasi kokase chahairaba sani aise nong mata yumduda ne ingna sikna imaugi sebaga phangaga leibana tena sese ai mauga pele hairibasini saubi bema isia haiso haibani noi maudo thabaka mate hairamdo mandeda mau ama oiraga adumna leithopadi phatteda masu ije phaijaudaga su khara hayuni ise nangbo haujitagi khara lak haudrabadi sum henjilakadawri bani ise tamu nangbo ibema aikhoina haiba ngangbadi hendoktana mawana su adum ngangi bani ne laudi ne ase ha ngangba numituma gyan taramgani adai nongalaga magi hanagi hainabiduda pop hekta hanjilakani ibema ngangnaba wahakraba zaniko haidana kanadre hairibasini kanadre ko kanadre namidang wairamgi matamni phaijau ado mamong nupi laibibu kaujaraami laibi di nungdang wairam oire haiba phawba khangdaba makhai tumduna magi kangada leirami mau o mau taribrane nangbo hai mau tadabrane nangbo as baziya kaidawrage ngayakta tumbasida ontokni yetkhredako noisibo nate kaino bazina khangpre he khangba makhai kauridubo karigino babazi hai mau karino ni hojik kutumduna leiba matamla nei bema yasangla abani ni hojik se bema phamungda leiba hauna den he hojik yengo hai namasu leiti nang bazi pukshi kari mata yaudre cha khita lolo uni nangbo pukse isit chilene chalo baziya nungdang wairam sida cha amu thaksiladi pukto amata yararoi horen amu sak chaba amata yararoi babaji aduna cha do thakpiyurano baji laibi adu cha lonba tanbagi makuda sumna haijilami mangkonda laibi ga phaijauga wari sanaduna leiringaida ningthem thongalomdagi changlaklami nupe se nga lerpani hauna thong nga se chawon maduda imaga baji ga pijani mandana leiribani se luksilo ha kariya nga haiba taning them onthokna hawring de sidi yam sawi sidi baji namong na hauna thonga charsi baji as henzang ahawba ma chaning duna leiram base tan chak hek chari sidi hoi imong pasana hauna hek thong do dudi ado nang baji si cha su thakre ibema ising oina thaki nang ising khajik tang puthorake mau nang hoi baji ai puthorake baji ima de kadai sikhi ima bu yum de leitabro baji hai namado kana do namaru kishan piruni haidana chakhibani nahak oiri chakhibado halakpadi yarabani ne kaidarage ni nang baji aise ta pi sokhaiga matam khradi langphoi thabak suba chataba yatri ada matam khra leiduna sugadabni baji imaga baji ga da pause tamge haiduna tawbani yamna kuina budi lerakadaba nate da baji oh isana phani khanbado adum taw isa sidi ipa hoidi hojik ahal oira abanina kari su khangba natre ipa gi mo aduna isana phagadabado adum taw adubu nangna khangadabadi thabak thoram ama tawdringaida nama napa oiba ikhoida khudimak tanaduna afaba phataba tanaduna khudingmak tawgadabani ko ningthe ahal laman singi seba tawduna thakha naina chatkadabani ko isa sidi masinang matam punamakta kawbu yade koi pagi mo hoi baji ai khudingmak khangse nacha suka kaujari baji namidang ki sak ado laibina thongami chak loiraduna mayam ado chakhumda chak saba changnaraklami imaugi henjang sidi masakasi yam phajari da sidi onthongna su haugadaba man khreda imaugi henjang singa sidi charasi
Nang baji sak lambada yadrabani. Baji, masakta phajaba nate. Mathausu adum phajana tawramgani baji. Namauna pukning changna, wakhal ka amata soithoktana, thawai taana thongjabani hinjang si baji. Ningthemna. Hinjang sidi thum ngakta. Maisut manam chu nammini tawside. As Haigumadana hinjang si thum ngakta ngairi ni bema. Nangbu thum anirak thaklabaroi bema. Thokpani da ko nangse. Asuk yam khraba hinjang sing na se loina mangi dana tawrisidi. Phaijauna. As karino sidi. Haimau. Nang baji sak lambaga loina phakri. Imau wi nga thongba si amuk tang lugada. Thumgi thum ngakta ngairi ni hinjang se. Thokpani ko nangbo. Iku sak saningdre he. Ai hawale he. Noi cha hawko. Ningthem amadi phaijawani ado. Jak sakhom amamam charubadagi loina hawgatnakri. Tamodi sakhomda mamau nupi laibiga adum phamduna leirami. Ibema nangse phana angangsu natrabani. Thabak ama tawbada natpu asok yamna tadriba asibu karigino nangbo. Mina takpadasu munna matade ni nangse. Nangna thokpa ama adum tawduna leine. Nasangna thabak amata sungtaw hek tawde nangse. Ima aina kaudana thumse. Anirak thakre ima. Yam kana yakpasu nate. Tu yengwai ma. Amuka sauni. Sum kuira pharakpa mali ima. Pharakpagi oiramgani. Loina hawgatnadana sakhribase. Aisu hawgatlagi. Ahawba hinjang se. Imaune loina chahawro. Amata hek lemhanganu ko. Nga aduk yamba se onthokna pamukhreda ko. Pungmang hek mangnida. Karinungi thonghalubano hek yawida ko ai. Aina thonglamladi adumna khak tawroi. Jaba phawbadi yagani eba. Asi hairamdana tamusu hawgatana chatkre. Laibi ado chakta amuk yeng hinjangda amuk yeng tawduna. Cha si kadai, charui si kadai tawduna le. Tasengna maki hinjang ado thum yakpa makhai yaklabani. Masana phawba jaba ngamjadre hinjang ado. Laibi ado tanja yengduna hinjang ado loina hundoami. Namit ado masu hawkre. Ayuki matamni ningthem ado thabak satnabagi tholaklami. Imagi bungo nangbu thabak satkadawrabra ibungo. Hoi ma, ai satawre. Ngasidi khara ngana sakatawbani ma. Karam kandano nangna ibungo pisa khoiga satuna thabak sufamda leiraga sugani hairibaduna. Nang bajina imada tamine. Aduna kamai tawbano ibungo. Ima. Mathang haptada chatkadabane. Ta pisa khoiga punna sugadaba thabakni daima. Kaisu awaba nateda. Karimata pakhatpigano ima. Imagi ibungo. Isadi gyan loksing leibani. Isana phagani haibado adum taw. Imana isabu thaze. Aduba ningthem. Isana yumsida leitra matamda. Nangi nupi asibu kamaina ngangna doino. Imadi gyan ka mami ibungo. Angang masa maksu natre. Ibungo. Nangi nupi ase. Karigino khangde. Mana suk wakhal tadribase. Ima kari hagadabano khangde ibungo. Nangna su khara wakhal tanaba. Ngang saktana taw ibungo. Ima khoina hairabadi. Hekta warau khigadawribani. Aduna isana khara haiwibungo. Maabu hawzikbu laisabi masadawna chatningba matamda chatuna halakningba matamda halaktuna maning makha tawduna leibadi ima pamde ibungo. Aduna afaba phol karisu oiroi ibungo. Imana khajiktang haibada wakhal taba isani. Aduna isana wakhal khara tahalluko ima wado ibungo. Ahoi ma. Ai loina khangima. Aisu farakada haidana leibani ma. Ma kharadi helmalabani ma. Ai soidana wari sagi ma. Yare. Hawzikidi isa thabak satpado thengani. Chalo. Kona tapna hainarasi. Isada imana khangsanu haina sum haibani isa sidi. Chalo. Ahoi ma. Nasa loina khangima. Ai mabu gyan tanaba wari soidana sajagi ma. Man hekta tungnimu tabu yapondida. Ai haigi ma. Imungsida imaga bazigada mana usitana tabu yara. Nini humni hawkre namidangi matamni. Ningthem magi kada laibiga wari tawduna leirami. Ta ningthem kayam kuina leirakdoino hayeng chatoisibo. Aidi yumsida ithanta lehawdoise yam hainadaw mandebo. Matam khara ta ningthem na halaktriba phawba ai ipamda oina leiruge ta ningthem. Hainabi kaino haidubo. Ima bazi leibase nangbo karimata khangdrabo. Asuk ahal oiraba makhoi anibu hundoamaga
ꯅꯪꯅ ꯑꯥꯗ ꯅꯄꯥꯝꯗ ꯂꯩꯔꯨꯒꯦ ꯍꯥꯏꯔꯤꯗꯨꯕꯨ ꯀꯩꯅꯣ? ꯅꯠꯇꯦ, ꯅꯪꯅ ꯃꯣꯏꯒꯤ ꯁꯦꯕꯥ ꯑꯁꯨꯛ ꯇꯧꯅꯤꯡꯗ꯭ꯔꯤꯕ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣ? ꯃꯈꯣꯏꯁꯦ ꯑꯩꯒꯤꯗꯤ ꯍꯦꯛ ꯃꯤꯠꯅ ꯎꯕ ꯏꯁꯣꯔ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯑꯣꯏꯔꯤꯕꯅꯤ ꯅꯨꯄꯤ. ꯏꯃꯥ ꯕꯥꯖꯤꯕꯨ ꯈꯛ ꯃꯤꯔꯥꯏꯒꯦ ꯈꯟꯒꯅꯨ. ꯑꯩ ꯌꯥꯝ ꯁꯥꯎꯔꯛꯀꯅꯤ ꯑꯗꯨꯃꯥꯏꯅ ꯇꯧꯔꯗꯤ. ꯉꯁꯤ ꯐꯥꯎꯕꯗ ꯑꯩꯅ ꯅꯪꯅ ꯍꯥꯏꯕ ꯊꯕꯛꯇ ꯀꯔꯤ ꯌꯥꯗꯕ ꯌꯥꯎꯔꯒꯦ? ꯅꯪꯒꯤ ꯑꯄꯥꯝꯕꯗ ꯑꯗꯨꯝ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯂꯤꯕ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯣ? ꯁꯤꯗꯒꯤ ꯀꯥ ꯍꯦꯟꯕ ꯊꯕꯛꯇꯤ ꯅꯪ ꯍꯥꯏꯔꯛꯀꯅꯨ. ꯑꯩ ꯁꯥꯎꯍꯜꯂꯛꯀꯅꯨ ꯀꯅꯥ ꯍꯥꯏꯔꯤꯁꯤꯅꯦ ꯑꯩꯅ. ꯍꯩꯃꯥ, ꯌꯥꯝ ꯊꯨꯅ ꯁꯥꯎꯋꯦ ꯃꯈꯣꯏ ꯇꯥꯗꯁꯦ. ꯑꯩꯅ ꯐꯥꯒꯤ ꯑꯣꯏꯅ ꯁꯨꯝ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤꯗ ꯑꯁꯦꯡꯕ ꯑꯣꯏꯅ ꯈꯟꯈ꯭ꯔꯦ ꯇꯥꯅꯤꯡꯊꯦꯝꯅ. ꯐꯥꯒꯤ ꯇꯧꯕꯅꯤ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ. ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯑꯣꯡ ꯌꯦꯡꯒꯦ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯇꯧꯕꯅꯤ ꯑꯩꯅ. ꯅꯨꯄꯤ, ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯅꯪ ꯐꯥꯒꯤ ꯑꯣꯏꯔꯕꯁꯨ ꯏꯃꯥ ꯕꯥꯖꯤꯒꯤ ꯁꯦꯕꯥ ꯇꯧꯕꯗꯤ ꯈꯔ ꯋꯥꯠꯄ꯭ꯔꯥ ꯍꯥꯏꯅ ꯈꯜꯂꯤ. ꯃꯣꯏꯕꯨ ꯃꯄꯨꯡꯅꯤꯡ ꯄꯦꯟꯅꯕ ꯁꯦꯕꯥ ꯇꯧꯕꯤꯌꯨ. ꯑꯩꯒ ꯅꯪꯒ ꯅꯠꯇꯅ ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯀꯅꯥꯕꯨ ꯂꯩꯔꯤꯕꯒꯦ ꯃꯣꯏꯒꯤꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯗ? ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯏꯃꯥꯒ ꯕꯥꯖꯤꯒꯁꯦ ꯑꯩꯒꯤ ꯈꯟꯕꯗ ꯌꯥꯝꯅ ꯋꯥꯖꯔꯛꯑꯕꯅꯤ. ꯃꯣꯏꯅ ꯄꯥꯝꯗꯕ ꯊꯕꯛ ꯅꯪ ꯇꯧꯒꯦꯅ ꯈꯛ ꯈꯟꯒꯅꯨꯀꯣ. ꯌꯨꯝꯁꯤꯗ ꯅꯪ ꯃꯣꯏꯒꯤ ꯁꯦꯕꯥ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯅꯤꯡꯊꯤꯅ ꯂꯩꯃꯤꯟꯅꯔꯝꯃꯨ. ꯍꯌꯦꯡ ꯑꯩꯅ ꯁꯦꯟ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯃ ꯄꯨꯗꯨꯅ ꯍꯜꯂꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗ ꯅꯪꯒꯤ ꯁꯅꯥꯒꯤ ꯈꯨꯗꯣꯞ ꯁꯥꯕꯤꯗꯣꯏꯅꯦ ꯑꯩꯅ. ꯑꯩꯌꯥ, ꯑꯁꯦꯡꯕꯔꯣ ꯇꯥꯅꯤꯡꯊꯦꯝ? ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯁꯥꯕꯤꯌꯨꯀꯣ ꯑꯩꯒꯤ ꯁꯅꯥꯒꯤ ꯈꯨꯗꯣꯞꯇꯣ. ꯑꯩ ꯏꯃꯥ ꯕꯥꯖꯤꯒꯤ ꯁꯦꯕꯥ ꯅꯤꯡꯊꯤꯅ ꯇꯧꯒꯦꯕ. ꯃꯣꯏꯅ ꯍꯥꯏꯕ ꯑꯗꯨꯝ ꯏꯟꯗꯣꯏꯅꯦ ꯑꯩꯗꯤ. ꯑꯩꯒꯤ ꯈꯨꯗꯣꯞ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯁꯥꯕꯤꯌꯨꯀꯣ. ꯏꯃꯥꯒ ꯕꯥꯖꯤꯒꯒꯤ ꯃꯄꯨꯡꯅꯤꯡ ꯄꯦꯟꯅꯕ ꯑꯩꯅ ꯁꯦꯕꯥ ꯇꯧꯗꯣꯏꯅꯦ ꯇꯥꯅꯤꯡꯊꯦꯝ. ꯃꯣꯏꯅ ꯄꯥꯝꯗꯕ ꯌꯥꯅꯤꯡꯗꯕ ꯊꯕꯛꯀ ꯑꯃꯠꯇ ꯇꯧꯔꯣꯏꯀꯣ ꯑꯩ. ꯃꯧ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯕꯒꯤ ꯃꯊꯧ ꯆꯞ ꯆꯥꯅ ꯇꯧꯖꯒꯦ ꯑꯩ. ꯑꯗꯨꯒ ꯊꯕꯛ ꯑꯃ ꯇꯧꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯑꯩꯅ ꯏꯃꯥꯕු ꯑꯗꯨꯝ ꯉꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯩꯕꯗꯨꯁꯨꯅꯦ, ꯑꯩ ꯂꯩꯔꯔꯣꯏꯒꯦ. ꯑꯩꯅ ꯏꯁꯥꯅ ꯈꯪꯅ ꯑꯗꯨꯝ ꯇꯧꯔꯗꯣꯏꯅꯤ ꯁꯤꯗꯩꯗꯤ. ꯑꯗꯨꯅꯤ ꯅꯨꯄꯤ, ꯑꯩꯒꯤ ꯑꯄꯥꯝꯕꯁꯨ ꯑꯗꯨꯃꯛꯅꯤ. ꯑꯗꯨꯝꯅꯕꯨ ꯇꯧꯔꯕꯗꯤ ꯑꯩꯅ ꯅꯪꯕꯨꯁꯨ ꯌꯥꯝ ꯂꯨꯅ ꯇꯧꯕꯤꯗꯣꯏꯅꯤ. ꯅꯪꯅ ꯍꯦꯛ ꯍꯥꯏꯔꯤꯈꯩ ꯂꯣꯏ ꯌꯥꯗꯣꯏꯅꯤ. ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯅꯤꯡꯊꯦꯝ ꯑꯃꯗꯤ ꯂꯥꯏꯕꯤ ꯋꯥꯔꯤ ꯋꯥꯇꯥꯏ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯃ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯑꯍꯤꯡ ꯑꯗꯨꯃ ꯑꯗꯨꯝ ꯍꯧꯈ꯭ꯔꯦ. ꯅꯣꯡꯉꯥꯜꯂꯕ ꯃꯇꯨꯡ ꯅꯤꯡꯊꯦꯝ ꯃꯌꯨꯝ ꯊꯥꯗꯣꯛꯇꯨꯅ ꯄꯤꯁꯛꯍꯣꯏꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯂꯪꯐꯩꯗ ꯊꯕꯛ ꯁꯨꯕ ꯆꯠꯈꯤꯔꯝꯃꯤ. ꯂꯥꯏꯕꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯅꯨꯄꯥ ꯅꯤꯡꯊꯦꯝꯅ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡ ꯅꯣꯡ ꯅꯤꯅꯤꯗꯤ ꯑꯗꯨꯝ ꯐꯔꯝꯃꯤ. ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯃꯥꯒꯤ ꯍꯩꯅꯕꯤ ꯁꯨꯅꯤꯡꯗꯕ ꯃꯑꯣꯡꯗꯨ ꯑꯗꯨꯝ ꯍꯧꯔꯛꯑꯝꯃꯤ. ꯏꯃꯥ, ꯏꯃꯥ, ꯑꯣ ꯏꯃꯥ! ꯀꯩꯅꯣ ꯇꯥꯗ꯭ꯔꯣ ꯈꯪꯗꯦ, ꯁꯨꯈꯨꯝ ꯍꯦꯛ ꯈꯨꯝꯃꯛꯇ꯭ꯔꯤꯁꯤꯕꯣ? ꯏꯃꯥ! ꯀꯩꯗꯧꯔꯦ ꯃꯧ? ꯏꯃꯥꯁꯦ ꯍꯤꯡꯒꯣꯜꯗ ꯃꯅꯥ ꯃꯁꯤꯡ ꯊꯥꯔꯤꯕꯁꯤꯡ ꯑꯁꯦ ꯅꯥꯄꯤ ꯐꯥꯜꯂꯤꯕꯅꯤ. ꯅꯪꯅ ꯀꯧꯔꯤꯕꯗꯨꯕꯨ ꯀꯩꯅꯣ? ꯆꯥꯛꯀ ꯂꯣꯏꯔꯕꯣ ꯅꯪꯕꯣ? ꯑꯁ, ꯀꯗꯥꯏꯗꯒꯤ ꯆꯥꯛꯅꯣꯗ ꯏꯃꯥ? ꯆꯥꯛꯀ ꯑꯃꯠꯇ ꯊꯣꯡꯗ꯭ꯔꯤꯗ ꯑꯩ ꯌꯨꯝꯗ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯇ ꯆꯠꯂꯨꯒꯦ ꯍꯥꯏꯒꯦ ꯇꯧꯕꯅꯤ ꯏꯃꯥ. ꯆꯥꯛꯇꯣ ꯏꯃꯥꯒ ꯕꯥꯖꯤꯒ ꯑꯗꯨꯝ ꯊꯣꯡꯗꯨꯅ ꯆꯥꯍꯧꯔꯣ ꯏꯃꯥ. ꯑꯦ, ꯉꯔꯥꯡꯅꯁꯨ ꯍꯥꯏꯗꯦ ꯆꯠꯀꯅꯤ ꯈꯣꯠꯀꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯁꯨ. ꯅꯠꯇꯦ, ꯀꯩꯗꯧꯕꯅꯣ ꯅꯪꯅ ꯆꯠꯇꯣꯏꯗꯨꯕꯣ? ꯌꯨꯝ ꯑꯃꯒꯤ ꯃꯧꯅ ꯃꯋꯥ ꯃꯄꯨꯔꯣꯏꯕ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯤꯉꯩꯗ ꯃꯄꯥꯝꯗ ꯇꯣꯏꯅ ꯇꯣꯏꯅ ꯆꯠꯄꯁꯦ ꯃꯤꯅ ꯐꯖꯅ ꯍꯥꯏꯅꯗꯕꯅꯤꯅꯦ ꯃꯧ ꯅꯪꯕꯣ. ꯑꯗꯨꯒ ꯏꯃꯥꯅꯁꯨ ꯄꯥꯝꯗꯦꯅꯦ ꯏꯕꯦꯝꯃ. ꯆꯠꯀꯦ ꯈꯣꯠꯀꯦ ꯍꯥꯏꯔꯕꯗꯤ ꯉꯔꯥꯡꯅꯁꯨ ꯍꯥꯏꯕ ꯌꯥꯕ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯣ? ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯅꯠꯇꯦ. ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯕ ꯂꯣꯏꯔꯒ ꯆꯠꯀꯦ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯁꯤꯕꯨ ꯀꯔꯤ ꯃꯑꯣꯡꯅꯣꯅꯦ ꯃꯧ ꯅꯪꯕꯣ? ꯅꯪ ꯕꯥꯖꯤꯒ ꯑꯩꯒꯅ ꯍꯤꯡꯒꯣꯜ ꯁꯨꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯦ ꯍꯥꯏꯕꯁꯦ ꯅꯪꯁꯨ ꯈꯪꯂꯤꯕꯅꯤ. ꯆꯥꯛꯇꯨꯗꯗꯤ ꯊꯣꯡꯂꯝꯂꯒ ꯆꯠꯄ ꯃ ꯌꯥꯔꯤꯕꯅꯤ ꯅꯪꯁꯨ. ꯆꯠꯀꯦ ꯍꯥꯏꯔꯕꯁꯨ ꯏꯕꯦꯝꯃ. ꯑꯁ ꯏꯃꯥ, ꯅꯍꯥꯟ ꯃꯈꯩ ꯆꯠꯄꯁꯨ ꯅꯠꯇꯦ. ꯊꯕꯛ ꯑꯃ ꯆꯠꯄ ꯈꯨꯗꯤꯡ ꯏꯃꯥ ꯍꯣꯏꯗ ꯑꯗꯨꯝ ꯍꯪꯗꯨꯅ ꯆꯠꯄꯁꯦ ꯑꯩꯗꯤ ꯌꯥꯝ ꯍꯩꯅꯗꯦ ꯏꯃꯥ. ꯑꯩꯁꯦ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯈꯔꯗꯤ ꯊꯨꯔꯦ ꯏꯃꯥ. ꯑꯗꯨꯅ ꯏꯃꯥꯅ ꯑꯗꯨꯝ ꯊꯣꯡꯍꯧꯔꯣ ꯆꯥꯛꯇꯣ. ꯑꯩ ꯆꯠꯂꯦ ꯏꯃꯥ. ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯝꯗꯨꯅ ꯂꯥꯏꯕꯤ ꯊꯣꯡꯒꯥꯜꯂꯣꯝꯗ ꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯦ. ꯇꯥꯃꯨ ꯐꯩꯖꯥꯎꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯟꯅ ꯍꯤꯡꯒꯣꯜꯂꯣꯝꯗ ꯂꯥꯛꯑꯝꯃꯤ. ꯃꯃꯥ, ꯅꯃꯧ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯁꯤꯅ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯤꯕꯁꯤꯕꯨ ꯀꯗꯥꯏꯗꯅꯣꯅꯦ? ꯑꯌꯨꯛꯁꯤꯗ ꯀꯗꯥꯏꯗ ꯆꯠꯀꯅꯤ ꯍꯥꯏꯔꯝꯒꯦꯅꯦ ꯃꯃꯥ? ꯑꯣ, ꯃꯥꯅ ꯆꯠꯄꯕꯨ ꯀꯗꯥꯏꯗ ꯑꯣꯏꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯒꯦ ꯃꯈꯣꯏ ꯃꯄꯥ? ꯑꯣ, ꯃꯄꯥꯝꯗꯅꯦ, ꯃꯄꯥꯝꯗ. ꯑꯣ, ꯃꯄꯥꯝꯗꯅꯤ. ꯆꯥꯛꯀ ꯑꯃꯠꯇ ꯊꯣꯡꯉꯝꯕ ꯅꯠꯇꯦ ꯃꯈꯣꯏ ꯃꯄꯥ. ꯑꯌꯨꯛꯁꯤꯗ ꯆꯦꯟꯕꯣꯏ ꯆꯠꯄꯣꯏ ꯇꯧꯔꯒ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯤꯁꯦ ꯃꯁꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯍꯦꯜꯂꯕꯅꯤ, ꯍꯦꯜꯂꯕ. ꯑꯩꯅ ꯏꯆꯥ ꯅꯨꯄꯥ ꯂꯩꯇꯦ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯁꯨꯝ ꯃꯥꯟꯅꯗꯕꯅꯤ ꯃꯥ. ꯁꯨꯝ ꯍꯦꯟꯖꯜꯂꯛꯏꯌꯦ ꯃꯥ. ꯃꯧ ꯂꯥꯛꯑꯒ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯒꯗ꯭ꯔꯥ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕꯗꯤ ꯂꯥꯏꯔꯗꯅ ꯍꯦꯟꯅ ꯑꯗꯨꯝ ꯋꯥꯔꯤꯅꯤ ꯃꯃꯥ ꯇꯧꯔꯤꯁꯦ. ꯆꯠꯅꯔꯣꯜ ꯑꯃ ꯏꯑꯣꯟ ꯑꯣꯟꯅꯩꯗ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯃꯨꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯇꯧꯔꯤꯕꯁꯦ. ꯀꯔꯤꯕꯨ ꯊꯣꯛꯑꯒꯗꯕ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯦꯗ ꯃꯃꯥ. ꯃꯣꯏ ꯃꯄꯥ, ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯦꯗ ꯇꯧꯔꯤꯕꯁꯦ ꯑꯩꯁꯨ. ꯀꯔꯤꯕꯨ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯒ꯭ꯌꯥꯟ ꯇꯥꯔꯛꯀꯗꯕꯅꯣ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯦ. ꯑꯣ, ꯑꯩ ꯆꯪꯖꯔꯝꯃꯒꯦ. ꯏꯔꯨ ꯂꯨꯖꯅꯕ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯇꯧꯔꯨꯈꯤꯒꯦ ꯑꯩ. ꯑꯗꯨꯒ ꯆꯥꯛ ꯊꯥꯒꯠꯂꯛꯑꯒꯦ. ꯃꯣꯏ ꯃꯄꯥꯁꯨ ꯆꯪꯕꯤꯔꯛꯑꯣ. ꯍꯣꯔꯦꯟ ꯅꯨꯡꯊꯤꯜ ꯅꯨꯡꯗꯥꯡ ꯋꯥꯏꯔꯝ ꯑꯃꯨꯛ ꯐꯥꯜꯂꯁꯤ ꯅꯥꯄꯤꯒꯁꯦ. ꯑꯣ, ꯑꯩ ꯆꯪꯉꯦꯀꯣ ꯃꯄꯥ. ꯍꯣꯏ ꯍꯣꯏ, ꯆꯪꯉꯝꯃꯨ ꯆꯪꯉꯝꯃꯨ.
ꯑꯩꯁꯨ ꯆꯪꯉꯛꯅꯕ ꯇꯧꯔꯒꯦ ꯅꯪ ꯆꯥꯛꯇꯣ ꯍꯥꯟꯅ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯊꯥꯒꯠꯅꯕ ꯇꯧꯔꯨꯁꯣ ꯆꯠꯂꯣ ꯃꯇꯝꯁꯦ ꯌꯧꯔꯕꯅꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯐꯥꯎꯕ ꯆꯥꯛ ꯊꯣꯡꯗ꯭ꯔꯤꯕꯁꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯈꯛꯇꯃꯛ ꯉꯥꯏꯔꯝꯃꯅꯤ ꯀꯩꯅꯣ ꯑꯔꯩꯕ ꯑꯃ ꯍꯦꯛꯇ ꯊꯣꯡꯖꯤꯜꯂꯨ ꯅꯣꯡꯃ ꯅꯨꯡꯊꯤꯜꯒꯤ ꯃꯇꯝꯅꯤ ꯂꯥꯏꯕꯤ ꯃꯥꯡꯒꯣꯜꯗ ꯐꯝꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ ꯃꯅꯦꯝ ꯇꯥꯃꯨꯁꯨ ꯊꯣꯛꯂꯛꯇꯨꯅ ꯂꯥꯏꯕꯤꯗ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ ꯍꯩꯃꯧ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯏꯃꯥꯁꯦ ꯈ꯭ꯋꯥꯡ ꯈꯔ ꯅꯥꯏ ꯅꯥꯡꯕꯥꯁꯤꯁꯨ ꯂꯨꯍꯣꯡꯕ ꯆꯠꯈꯤꯕꯗ ꯉꯥꯏꯔꯤ ꯍꯣꯔꯦꯟ ꯍꯜꯂꯛꯄꯗꯤ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯊꯦꯡꯉꯅꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯅꯪ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯅꯍꯥꯟ ꯅꯣꯏ ꯕꯥꯖꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯅ ꯊꯥꯕ ꯀꯣꯕꯤꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯏꯁꯤꯡ ꯆꯥꯏꯌꯨ ꯍꯧꯒꯠꯂꯛꯄ ꯃꯇꯝꯁꯤꯗ ꯏꯁꯤꯡ ꯋꯥꯠꯂꯕꯗꯤ ꯑꯃꯠꯇ ꯍꯧꯔꯔꯣꯏ ꯆꯠꯂꯣ ꯑꯁ ꯀꯩꯅꯣ ꯏꯃꯥ ꯑꯗꯨꯝ ꯆꯥꯏꯕꯤꯌꯨ ꯏꯁꯤꯡꯗꯣ ꯑꯩꯗꯤ ꯉꯝꯃꯣꯏ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯏꯁꯤꯡ ꯆꯥꯏꯌꯨ ꯀꯥꯏꯅ ꯈ꯭ꯋꯥꯡꯗꯨ ꯅꯥꯗꯣꯏ ꯑꯣꯏꯔꯗꯤ ꯀꯩꯒꯤ ꯍꯤꯟꯖꯥꯡ ꯃꯅꯥ ꯃꯁꯤꯡ ꯊꯥꯕꯤꯔꯤꯅꯣ ꯑꯩ ꯆꯥꯏꯕ ꯉꯝꯃꯣꯏ ꯍꯥꯏꯔꯤꯁꯤꯅꯤ ꯅꯣꯏꯅ ꯊꯥꯕꯅꯤꯅ ꯅꯣꯏ ꯑꯗꯨꯝ ꯆꯥꯏꯌꯨ ꯏꯁꯤꯡꯗꯣ ꯍꯩꯃꯧ ꯀꯩꯅꯣ ꯅꯪꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯋꯥꯗꯣ ꯀꯩꯅꯣꯕ ꯅꯪꯉꯣꯟꯗ ꯅꯨꯡꯇꯤꯒꯤ ꯍꯤꯡꯒꯣꯜ ꯏꯁꯤꯡ ꯆꯥꯏꯌꯨ ꯍꯥꯏꯈꯤꯕ꯭ꯔꯅꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯅꯣꯡꯃ ꯐꯥꯗꯣꯛ ꯏꯁꯥ ꯏꯌꯨ ꯉꯝꯗꯕꯒꯤ ꯑꯗꯨꯛ ꯍꯥꯏꯕ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯣ ꯉꯁꯤ ꯅꯣꯡꯃꯈꯛ ꯏꯁꯤꯡ ꯆꯥꯏꯕꯗ ꯅꯪ ꯁꯤꯔꯗ꯭ꯔꯥ ꯅꯠꯇꯦ ꯅꯪꯕꯨ ꯁꯤꯔꯗ꯭ꯔꯥꯕ ꯏꯃꯨꯡꯁꯤꯗ ꯌꯨꯝꯁꯤꯗ ꯄꯨꯟꯅ ꯂꯩꯃꯤꯟꯅꯔꯕꯗꯤ ꯈꯔꯁꯨ ꯃꯇꯦꯡ ꯄꯥꯡꯅꯕ ꯇꯥꯔꯦꯅꯦ ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯅꯣꯏ ꯅꯄꯥꯝꯗꯨꯗ ꯌꯨꯝꯗꯣꯡꯄꯣꯛꯇ ꯂꯩꯔꯛꯄꯒꯤ ꯍꯧꯅꯕꯤ ꯀꯅꯥꯝꯇꯗ ꯍꯟꯅ ꯐꯥꯎ ꯌꯦꯡꯅꯗꯕꯒꯤ ꯊꯕꯛꯇꯣ ꯁ꯭ꯋꯥꯏꯁꯤꯗ ꯌꯥꯔꯣꯏꯅꯦ ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯏꯃꯥꯅ ꯏꯁꯤꯡ ꯆꯥꯏꯅꯤꯡꯗ꯭ꯔꯒ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯏꯁꯤꯡ ꯆꯥꯏꯌꯨ ꯌꯥꯗꯕꯒꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯏꯄꯥꯝꯒ ꯄꯟꯗꯨꯅꯒꯗꯤ ꯉꯥꯡꯕꯤꯔꯛꯀꯅꯨꯗ ꯏꯃꯥ ꯑꯩꯁꯨ ꯌꯨꯝꯁꯤꯒꯤ ꯃꯧꯅꯤ ꯃꯧ ꯅꯆꯥꯅꯨꯄꯥꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅ ꯂꯧꯕꯤꯔꯛꯇꯨꯅ ꯄꯨꯔꯛꯄ ꯌꯨꯝꯁꯤꯒꯤ ꯃꯧ ꯏꯃꯥꯒꯨꯝꯅ ꯌꯨꯝꯁꯤꯗ ꯍꯛ ꯂꯩꯕꯒꯨꯝ ꯑꯩꯒꯤꯁꯨ ꯌꯨꯝꯁꯤꯗ ꯍꯛ ꯌꯥꯝ ꯆꯥꯎꯅ ꯂꯩ ꯏꯃꯥ ꯑꯗꯨꯅ ꯏꯃꯥꯅ ꯉꯥꯡꯅꯤꯡꯕꯇ ꯉꯥꯡꯕ ꯇꯧꯅꯤꯡꯕꯇ ꯇꯧꯕꯗꯨꯗꯤ ꯇꯧꯕꯤꯔꯛꯀꯅꯨꯗ ꯏꯃꯥ ꯅꯪꯕꯨ ꯑꯩꯅ ꯋꯥꯈꯜ ꯇꯥꯖꯔꯛꯀꯅꯤ ꯈꯪꯗꯗꯅ ꯇꯧꯖꯔꯤꯅꯤ ꯈꯟꯗꯅ ꯑꯁꯨꯛ ꯀꯨꯏꯕ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯦ ꯋꯥ ꯃꯆꯦꯠ ꯑꯃꯠꯇ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯂꯥꯛꯄꯒꯤ ꯅꯪ ꯌꯥꯝꯅ ꯋꯥꯡꯉꯦꯅꯦ ꯌꯥꯝꯅ ꯉꯝꯈꯠꯂꯛꯏꯕ ꯅꯃꯥꯏꯗꯣ ꯏꯀꯥꯏꯗ꯭ꯔꯅꯦ ꯅꯪꯕꯣ ꯅꯪꯗꯧ ꯇꯧꯕ ꯃꯧ ꯀꯅꯥ ꯌꯥꯎꯒꯦꯅꯦ ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯑꯁꯨꯛ ꯁꯨꯅꯤꯡꯗꯕ ꯑꯗꯨꯛ ꯇꯟꯕ ꯃꯧ ꯅꯪꯒꯨꯝꯕꯤ ꯃꯧ ꯀꯅꯥꯃꯠꯇ ꯌꯥꯎꯗꯦꯅꯦ ꯌꯦꯠꯂꯣ ꯃꯥꯏꯔꯣꯡꯁꯤꯗ ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗꯤ ꯃꯥꯏꯁꯦ ꯊꯝꯕꯝꯒ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯦꯅꯦ ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗꯤ ꯌꯥꯒꯗ꯭ꯔꯥ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯑꯗꯨꯝ ꯐꯔꯛꯀꯗ꯭ꯔꯥ ꯇꯧꯕꯅꯤ ꯀꯥ ꯑꯃ ꯁꯨꯝ ꯍꯦꯟꯖꯜꯂꯛꯑꯦꯅꯦ ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯅꯪꯁꯦ ꯃꯧ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯔꯒ ꯃꯧꯒꯤ ꯂꯤꯆꯠ ꯆꯠꯇꯦꯅꯦ ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯅꯪꯁꯦ ꯀꯔꯤ ꯃꯧ ꯉꯥꯛꯇꯅ ꯊꯕꯛ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛ ꯂꯣꯏꯅ ꯇꯧꯅꯤꯅ ꯂꯩꯄꯣꯟꯇꯦꯗ ꯏꯃꯥꯒꯤ ꯋꯥꯇꯥꯁꯤꯗꯤ ꯃꯧꯅ ꯂꯣꯏꯅ ꯇꯧꯒꯗꯕꯅꯤ ꯁꯤꯅꯤꯅꯦ ꯉꯝꯖꯔꯣꯏ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗꯤ ꯌꯨꯝ ꯄꯥꯜꯂꯛꯇꯨꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯏꯋꯥꯒ ꯂꯩꯃꯤꯟꯅꯔꯨꯔꯒꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯌꯨꯝꯁꯤꯗ ꯂꯥꯛꯈꯤꯕꯅꯤ ꯌꯨꯝꯁꯤꯒꯤ ꯆꯥꯛꯊꯣꯡ ꯐꯤꯁꯨ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯃꯤꯅꯥꯏ ꯑꯣꯏꯅ ꯂꯩꯒꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯈꯤꯕ ꯅꯠꯇꯦ ꯑꯩ ꯃꯧ ꯑꯣꯏꯔꯕꯗꯤ ꯃꯅꯦꯝ ꯃꯀꯨ ꯅꯋꯥꯅ ꯄꯨꯔꯣꯏꯕꯒꯤ ꯁꯦꯕꯥ ꯇꯧꯕ ꯍꯥꯏꯕꯁꯦ ꯆꯠꯅꯔꯣꯅꯤꯅꯦ ꯃꯧ ꯑꯣꯏꯅꯤꯗꯣꯅ ꯂꯥꯛꯂꯒ ꯑꯗꯨ ꯐꯥꯎꯕ ꯇꯧꯅꯤ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯅꯌꯨꯝꯗꯣ ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯄꯥꯅꯤꯡꯂꯤꯕꯅꯣ ꯌꯨꯝꯒꯤ ꯏꯃꯨꯡꯒꯤ ꯊꯕꯛ ꯈꯔ ꯇꯧꯕꯕꯨ ꯃꯤꯅꯥꯏꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯀꯅꯥꯅ ꯈꯟꯅꯒꯦꯅ ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯇꯥꯕ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯦꯅꯦ ꯏꯃꯧꯒꯤ ꯋꯥꯗꯣ ꯑꯇꯥꯕ ꯃꯤꯅ ꯇꯥꯔꯒ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯅꯣꯛꯅꯈ꯭ꯔꯒꯅꯤꯅꯦ ꯍꯦꯛ ꯇꯧꯔꯒ ꯃꯧ ꯍꯦꯛ ꯇꯧꯔ ꯃꯧ ꯈꯤꯇꯪ ꯍꯦꯛ ꯈꯨꯝꯃꯨꯔꯒꯅ ꯑꯔꯥꯟꯕ ꯍꯦꯛꯇ ꯇꯥꯍꯟꯕ ꯀꯅꯥꯅꯕꯨ ꯉꯝꯖꯗꯣꯏꯅꯣ ꯅꯣꯏꯒꯤ ꯆꯀ꯭ꯔꯤꯁꯦ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯦ ꯅꯨꯡꯁꯤꯗꯕꯅꯕ ꯈꯥꯔꯦ ꯂꯥꯏꯕꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯃꯅꯦꯝꯗ ꯃꯨꯔꯨꯝ ꯁꯣꯟꯊꯥꯡꯅꯅ ꯉꯥꯡꯉꯝꯗꯨꯅ ꯆꯪꯈ꯭ꯔꯦ ꯇꯥꯃꯣ ꯃꯥꯅ ꯉꯥꯡꯉꯨꯔꯕꯗꯤ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯅ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯈꯠꯅꯔꯅꯤ ꯈꯟꯗꯨꯅ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯂꯩꯈ꯭ꯔꯦ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯅ ꯋꯥ ꯉꯥꯡꯈꯤꯗ꯭ꯔꯦ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡꯒꯤ ꯃꯇꯝꯅꯤ ꯅꯨꯡꯊꯤꯜ ꯋꯥ ꯈꯔ ꯉꯥꯡꯅꯈꯤꯕꯗꯨꯅ ꯂꯥꯏꯕꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯀꯥꯗꯒꯤ ꯃꯄꯥꯟ ꯊꯣꯛꯂꯛꯈꯤꯗ꯭ꯔꯦ ꯏꯃꯨꯡꯗ ꯃꯥꯒꯤ ꯀꯥ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯇꯨꯝꯗꯨꯅ ꯑꯗꯨꯝ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ ꯃꯃꯧꯅ ꯊꯣꯛꯂꯛꯇꯕꯗ ꯇꯥꯃꯣ ꯏꯃꯨꯡꯒꯤ ꯊꯕꯛ ꯄꯨꯝꯕ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯖꯔꯝꯃꯤ ꯂꯣꯏꯔꯗꯨꯅ ꯆꯥꯛ ꯑꯃꯨꯛ ꯊꯥꯡꯒꯠꯂꯝꯃꯤ ꯇꯟꯖꯥꯗꯨꯗ ꯐꯩꯖꯥꯎꯁꯨ ꯂꯨꯍꯣꯡꯕ ꯆꯠꯂꯨꯕꯗꯨ ꯍꯜꯂꯛꯂꯝꯃꯤ ꯆꯥꯛ ꯂꯣꯏꯗ꯭ꯔꯤꯕ꯭ꯔꯅꯦ ꯃꯃꯥ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯅꯃꯧ ꯅꯨꯄꯤꯅ ꯀꯗꯥꯏ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯦ ꯂꯩꯕꯒ ꯎꯗ꯭ꯔꯤꯕꯁꯤꯕꯣ ꯀꯕꯣꯛ ꯍꯩꯕꯣꯛ ꯈꯔ ꯄꯨꯔꯛꯏꯅꯦ ꯂꯨꯍꯣꯡꯐꯝꯗꯒꯤ ꯃꯣꯏꯒꯤ ꯂꯨꯍꯣꯡꯕꯗꯨ ꯃꯤ ꯐꯅꯌꯥꯝ ꯌꯥꯝꯃꯤꯅꯦ ꯃꯃꯥ ꯌꯥꯝꯈ꯭ꯔꯦ ꯀꯩꯅꯥ ꯑꯣꯏꯔꯤꯗꯨꯅ ꯃꯔꯣꯜ ꯑꯃ ꯐꯖꯔꯤꯕ ꯆꯨꯝ ꯐꯤꯔꯥꯜ ꯆꯥꯔꯗꯅ ꯌꯦꯡꯕ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯈ꯭ꯔꯦ ꯃꯃꯥ ꯅꯃꯧ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯣ ꯃꯥꯒꯤ ꯀꯥꯗ ꯍꯤꯞꯇꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕꯅꯤ ꯆꯨꯝ ꯐꯤꯔꯥꯜ ꯆꯥꯕ ꯃꯁꯛ ꯃꯇꯧ ꯐꯖꯕꯤ ꯃꯧꯒ ꯄꯥꯝꯖꯗ꯭ꯔꯦ ꯃꯄꯥꯟ ꯊꯣꯡꯗ ꯐꯖꯔꯒꯅꯦ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯇꯤꯟ ꯆꯪꯕꯤ ꯃꯧ ꯑꯣꯏꯔꯝꯃꯗꯤ ꯀꯩꯗꯧꯔꯨꯅꯤ ꯃꯣꯏ ꯃꯄꯥ ꯏꯕꯦꯝꯃꯕꯨ ꯀꯩꯗꯧꯔꯒꯦꯅꯦ ꯃꯃꯥ ꯃꯥꯕꯨ ꯃꯁꯥꯒ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯕꯣ ꯀꯩꯗꯧꯔꯒꯦꯅꯦ ꯅꯨꯡꯊꯤꯜꯗꯣ ꯑꯗ ꯑꯩꯅꯅꯦ ꯈꯔ ꯉꯥꯡ ꯁꯛꯇꯅ ꯇꯧꯔꯨꯔꯦ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯐꯥꯎꯕ ꯃꯄꯥꯜ ꯏꯄꯥꯡꯒ ꯊꯣꯛꯂꯛꯇꯦ ꯃꯣꯏꯗ ꯈꯔ ꯉꯥꯡꯉꯨꯔꯗꯤ ꯁꯤ ꯉꯥꯛꯇꯅꯤ ꯃꯈꯣꯏ ꯃꯄꯥ
ꯅꯪꯗꯤ ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯃꯧꯗ ꯉꯥꯡꯉꯨꯔꯤꯕꯅꯣ ꯃꯃꯥ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣꯁꯨ ꯂꯩꯕ ꯅꯠꯇꯦ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯄꯅꯤꯀꯣ ꯅꯣꯏꯁꯤꯕꯨ ꯑꯣ ꯈ꯭ꯋꯥꯡꯁꯦ ꯅꯥꯕꯅ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯦ ꯅꯍꯥꯟꯗ ꯊꯥꯔꯤꯕ ꯀꯣꯕꯤꯁꯤꯡ ꯑꯁꯦ ꯈꯖꯤꯛꯇ ꯏꯁꯤꯡꯗꯣ ꯆꯥꯏꯌꯨ ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯥꯏꯔꯨꯕ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯏꯃꯥ ꯏꯄꯦꯝꯃ ꯑꯃꯨꯛ ꯇꯣꯏꯕ ꯃꯁꯤꯗꯩꯁꯤꯗ ꯃꯤꯅꯥꯏ ꯑꯣꯏꯅ ꯈꯟꯕ꯭ꯔꯥ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯏꯄꯥꯝꯗ ꯅꯣꯡꯃꯇ ꯇꯧꯖꯔꯛꯇꯦꯒ ꯑꯁ ꯑꯃꯨꯛ ꯇꯣꯏꯕ ꯇꯥꯕ ꯌꯥꯕ ꯋꯥꯗꯤ ꯑꯃꯠꯇ ꯌꯥꯎꯗ꯭ꯔꯦ ꯌꯥꯔꯦ ꯇꯣꯛꯑꯣ ꯌꯥꯔꯦ ꯃꯃꯥ ꯑꯩ ꯂꯣꯏꯅ ꯈꯪꯉꯤ ꯃꯈꯥ ꯑꯃꯨꯛ ꯇꯥꯔꯛꯑꯅꯨ ꯇꯣꯛꯁꯤ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡꯁꯤꯗ ꯑꯩ ꯋꯥ ꯉꯥꯡꯅꯤꯡꯗ꯭ꯔꯦ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯔꯣꯏꯁꯤ ꯑꯍꯜ ꯑꯣꯏꯕꯁꯤꯡꯅ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯕ ꯃꯆꯥ ꯃꯃꯧꯗ ꯉꯥꯡꯆꯩ ꯇꯧꯕ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯆꯠꯅꯕꯤꯅꯤ ꯍꯧꯅꯁꯥꯅꯤ ꯇꯥꯃꯣꯅ ꯃꯃꯧ ꯅꯨꯄꯤ ꯂꯥꯏꯕꯤꯗ ꯉꯥꯡꯁꯛ ꯇꯧꯔꯤꯕꯗꯨ ꯃꯃꯧ ꯅꯨꯄꯤꯕꯨ ꯒ꯭ꯌꯥꯟ ꯇꯥꯅꯕ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯑꯗꯨ ꯉꯥꯡꯖꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯕꯨꯛ ꯂꯨꯕꯤ ꯂꯥꯏꯕꯤꯅꯤ ꯃꯅꯦꯝꯅ ꯉꯥꯡꯂꯤꯕꯗꯨ ꯀꯥ ꯍꯦꯟꯅ ꯋꯥꯔꯧꯗꯨꯅ ꯁꯥꯎꯗꯨꯅ ꯂꯩꯈ꯭ꯔꯦ ꯃꯅꯦꯝꯅ ꯆꯥꯛ ꯂꯣꯏꯔꯦ ꯆꯥꯛ ꯆꯥꯔꯁꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯐꯥꯎꯕ ꯆꯥꯅꯤꯡꯗ꯭ꯔꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯆꯥꯕ ꯊꯣꯛꯂꯛꯂꯝꯗꯦ ꯂꯥꯏꯕꯤ ꯃꯄꯨꯔꯣꯏꯕ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯤꯉꯩꯗ ꯃꯥꯕꯨ ꯉꯥꯡꯆꯩ ꯇꯧꯏ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯋꯥꯔꯧꯗꯨꯅ ꯂꯩꯈ꯭ꯔꯦ ꯂꯥꯏꯕꯤ ꯅꯣꯡꯉꯥꯜꯂꯕ ꯃꯇꯨꯡ ꯂꯥꯏꯕꯤ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯊꯣꯛꯂꯛꯏ ꯃꯅꯦ ꯃꯀꯨ ꯑꯅꯤꯃꯛꯁꯨ ꯃꯄꯥꯟꯗ ꯂꯣꯏꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ ꯍꯩꯃꯧ ꯀꯩꯅꯣ ꯑꯌꯨꯛꯁꯤꯗ ꯀꯗꯥꯏꯗ ꯆꯠꯇꯧꯔꯤꯕꯅꯣ ꯅꯪꯕꯣ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯊꯣꯛꯂꯛꯏꯕꯁꯤꯕꯣ ꯑꯣ ꯏꯄꯥꯝꯗ ꯆꯠꯂꯨꯒꯦ ꯌꯨꯝꯁꯤꯗ ꯑꯩꯕꯨ ꯏꯋꯥ ꯂꯩꯇꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯅꯣꯏꯅ ꯉꯥꯡꯅꯤꯡꯕ ꯃꯑꯣꯡꯗ ꯉꯥꯡꯗꯨꯅ ꯊꯝꯕꯗꯤ ꯂꯥꯏꯕꯤ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯌꯥꯔꯣꯏ ꯑꯗꯨꯅ ꯇꯥꯅꯤꯡꯊꯦꯝꯅ ꯌꯨꯝꯁꯤꯗ ꯍꯜꯂꯛꯇ꯭ꯔꯤꯕ ꯐꯥꯎꯕ ꯑꯩ ꯏꯄꯥꯝꯗ ꯏꯃꯥ ꯍꯣꯏꯒ ꯄꯨꯟꯅ ꯂꯩꯔꯨꯔꯅꯤ ꯍꯩꯃꯧ ꯀꯩꯅꯣ ꯅꯪꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯗꯨꯕꯣ ꯏꯃꯥꯅ ꯏꯃꯧꯗ ꯈꯔ ꯑꯗꯨꯛ ꯉꯥꯡꯕꯒꯤꯕꯨ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯌꯨꯝ ꯊꯥꯗꯣꯛꯇꯨꯅ ꯆꯠꯄ ꯍꯧꯅꯕ꯭ꯔꯅꯦ ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯇꯧꯅꯨ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯆꯪꯉꯣ ꯏꯃꯨꯡꯗ ꯀꯩꯅꯣꯗ ꯏꯃꯥ ꯃꯤ ꯆꯠꯂꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯊꯣꯛꯂꯛꯑꯕꯁꯤꯗ ꯆꯪꯉꯣ ꯀꯥꯏꯗꯤ ꯀꯩꯅꯣ ꯑꯩꯒꯤ ꯋꯥ ꯇꯥꯔꯣꯏꯗꯕ ꯏꯃꯨꯡꯁꯤꯗ ꯑꯩ ꯂꯩꯕ ꯉꯝꯃꯣꯏ ꯅꯣꯏ ꯂꯩꯍꯧꯔꯣ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯑꯩꯗꯤ ꯁꯤꯗ ꯅꯣꯏꯒ ꯄꯨꯟꯅ ꯂꯩꯕ ꯁꯨꯛꯉꯝ ꯉꯝꯃꯔꯣꯏ ꯍꯩꯃꯧ ꯀꯩꯒꯤ ꯏꯃꯧꯅ ꯌꯨꯝ ꯑꯁꯤ ꯊꯥꯗꯣꯛꯇꯨꯅ ꯆꯠꯇꯧꯔꯤꯕꯅꯣ ꯌꯨꯝ ꯑꯁꯦ ꯏꯃꯧꯒꯤꯁꯨ ꯌꯨꯝꯅꯤꯅꯦ ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯈꯛ ꯍꯥꯏꯒꯅꯨꯀꯣ ꯏꯃꯧꯁꯤꯗꯤ ꯆꯠꯂꯣ ꯉꯁꯤꯒꯤꯗꯤ ꯏꯃꯧꯅ ꯌꯨꯝꯗ ꯆꯠꯂꯨꯒꯦ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯆꯠꯆꯧꯔꯣ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯄꯪꯊꯦꯡꯅꯗꯤ ꯍꯜꯂꯛꯀꯅꯨꯀꯣ ꯆꯠꯂꯣ ꯅꯨꯡꯁꯤꯗꯕꯅ ꯈꯥꯔꯕꯅꯦ ꯑꯅꯤꯃꯛ ꯌꯦꯡꯖꯅꯤꯡꯗꯕꯅ ꯁꯛꯁꯤꯡꯁꯦ ꯆꯠꯆꯍꯧꯔꯒꯦ ꯂꯥꯏꯕꯤ ꯐꯦꯠ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯀꯔꯤꯃꯇ ꯈꯨꯃꯝꯗ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯦ ꯃꯈꯣꯏ ꯃꯄꯥ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯀꯃꯥꯏꯅ ꯉꯥꯡꯅꯒꯗꯧꯔꯤꯒꯦ ꯑꯩ ꯈꯨꯠ ꯁꯥꯒꯁꯦ ꯃꯔꯦꯡ ꯆꯠꯂꯤꯀꯣ ꯅꯠꯇꯦ ꯃꯣꯏ ꯃꯄꯥꯅ ꯁꯨꯃꯥꯏꯅ ꯁꯨꯝ ꯋꯥ ꯉꯥꯡꯗ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯁꯨꯝ ꯃꯊꯛ ꯀꯥꯔꯛꯄ ꯇꯥꯕ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯣ ꯍꯩ ꯃꯃꯥ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯇꯞꯊꯈꯣꯅꯦ ꯅꯪꯕꯨ ꯑꯁꯤꯗ ꯆꯠꯂꯨ ꯍꯜꯂꯛꯀꯅꯨ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯨꯔꯕꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯑꯔꯥꯟꯕ ꯇꯥꯒꯗꯧꯔꯤꯕꯅꯤꯅꯦ ꯅꯪꯕꯣ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣꯁꯨ ꯌꯨꯝꯁꯤꯗ ꯂꯩꯕ ꯅꯠꯇꯦ ꯑꯗꯨꯅ ꯏꯆꯥ ꯅꯨꯄꯥꯗꯨ ꯂꯥꯛꯂꯒ ꯅꯤꯡꯊꯤꯅ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯟꯅꯗꯨꯅ ꯈꯟꯅꯔꯁꯤ ꯍꯦꯛꯇ ꯍꯥꯊꯨ ꯋꯥ ꯂꯦꯞꯊꯣꯛꯄ ꯌꯥꯕ ꯅꯠꯇꯦꯅꯦ ꯅꯨꯄꯤ ꯅꯪꯕꯣ ꯑꯩꯀꯣ ꯈꯜꯂꯨꯔꯒ ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯃꯧ ꯅꯨꯄꯤꯁꯦ ꯑꯩꯅꯦ ꯄ꯭ꯔꯥꯟꯁꯦ ꯄꯨꯔꯛ ꯍꯦꯛ ꯆꯥꯛꯏ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯁꯤꯅꯤꯀꯣ ꯑꯩ ꯅꯣꯡꯃꯒꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠꯅꯤ ꯂꯥꯏꯕꯤ ꯂꯩꯀꯥꯏꯒꯤ ꯂꯩꯁꯥꯕꯤꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯅ ꯁꯤꯡꯖꯨ ꯆꯥꯅꯔꯤꯕꯗꯨ ꯃꯥꯁꯨ ꯆꯪꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯌꯥꯎꯁꯤꯜꯂꯤ ꯃꯌꯥꯝ ꯄꯨꯟꯗꯨꯅ ꯑꯁꯨꯝꯅꯒ ꯅꯣꯛꯄꯈꯤꯕ ꯌꯥꯝꯅ ꯄꯥꯝꯖꯩ ꯂꯥꯏꯕꯤ ꯂꯩꯁꯥꯕꯤ ꯃꯌꯥꯝ ꯅꯣꯏꯒꯤ ꯁꯤꯡꯖꯨꯁꯦ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯅ ꯍꯥꯎꯈ꯭ꯔꯦ ꯅꯍꯥꯟꯋꯥꯏ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯂꯩꯁꯥꯔꯤꯉꯩꯗ ꯏꯇꯥ ꯃꯌꯥꯝꯒ ꯆꯥꯃꯤꯟꯅꯔꯛꯄꯗꯣ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯉꯤ ꯍꯥꯏꯋꯥꯅꯤ ꯅꯣꯏꯕꯣ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕꯅꯤꯀꯣ ꯃꯇꯝꯗꯣ ꯅꯨꯡꯁꯤꯈ꯭ꯔꯦ ꯊꯣꯏꯕꯤꯅ ꯏꯅꯝꯃꯗꯤ ꯂꯩꯁꯥꯔꯤꯉꯩ ꯃꯇꯝꯒ ꯃꯧ ꯑꯣꯏꯔꯕ ꯃꯇꯝꯒ ꯀꯔꯤꯃꯇꯕꯨ ꯈꯦꯠꯅꯕ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯦꯗ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯏꯅꯝꯃ ꯃꯧ ꯑꯣꯏꯔꯐꯥꯎ ꯏꯅꯝꯃꯅ ꯇꯧꯅꯤꯡꯕꯇ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯂꯩꯔꯤꯁꯤꯗꯤ ꯏꯅꯝꯃ ꯈꯣꯏꯗꯤ ꯁꯛꯁꯨ ꯐꯖꯕꯅꯤꯅ नुपा अफबा इनमन हाइबता इनबा अमसु फंगजरेदो इनमा याम कले इनमा खोइगी पुनसिसे होय होय चम्मे दुसु अदुना नोइसु नंग ngam अफबा नुपा ओइना हौजिक्तगी हौना थीरो लेसाबी मया ननमा होय येंगोदना से सना लुपादगी फिरोलदगी अवात अमते लेतबा मखै कयाद नुंगाइना लेनो येंगुसे नयुम पानबदने नुपादो मुन्ना मुन्ना येंगदना खलौको हाइबिरी सिलिको नोय लाइजना होय होय इनमा अखोय मयाम युम पालमदाइदा इनमदा तानदबा याद्रे अखोयसु हयेंवाय इनमना नुंगाइना लेइसे सुमाइना अखोयसु लेइनबा नत्रो मयाम लाइबिना होय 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 चमे चमे अदो लेसाबिसा नोय मयाम सिसिंगसे लोइसिन हौरो इनमा युमदा थबा खर लेहौरियबा आइदि काउथो उरुबने ngasaikai अदो अमुता लोइसिलुखिगेको नोय सिसिंगसे लोइसिनरो हे इनमा चले हे असि हाइरमदना लाइबि चाबा याबा साथोलगा चाइरिबा सिंग अदो अमते हे लोइसिलमदना चतखि लेसाबि सिंग अदुसु लाइबिगी मगुन चपचाना खंबा ngaktani
Magi mamangda mabu thagatsanaribani haiba laibidi khangzaba nate thoibina kayadano yengune masigi Suningdabi Marou se chabi aba sathokraga karimate loisilamdana chakhrine se asinabu kayam phadawrige misu yang bijaninde haibane asigi Marou se yam ngamme masaksiga laizana aduni haise yam tongamdro moi inega mamaga dusu mana yam otla male mina phasana amate hek hainade masigi Marou se magumba maudi khulsida mate hek leite asuk tanba Suningdabi nupisibu kamaina mawoiribeno sibo aikhoina khara thagasanagasida haraudanaga su tawrine masaksiga laibi taptai saharba matung mayumda halaami tamuga phaijawga su mapanda leirami ima ai chak chaningdre asida leisabi mayam singju sanaduna leirami aduda khara chasele aduna ai chaka amata chaningdre pukse pek thale imaga bajiga chakto imana khara thongaga chabiro ima hai kaino ne mau nang sararoi haiduna chak thoningdribro nangidubo ai se ngasai makhai ising zairubagi khwangse lengba yadrabani aduna sakto imada ngasidi nang khara thong mau oiradi mau gile sasu khara chatluni nangbo nangonda haidana kanada haidorige khoibo kaino ima aina ngasi khak chak thong hairubagiro imana kosiga kotkodana ngangi dubo ima migile sa sajaga palaga ngangba yabro imana hekta nong phadok chak chara ama thongbagi waga de ngangbira kanуда ima amaromda chak tang thongo hairibase yam pharabane hai kaino ha kaino nangna hairibado nachinda mathong marom khangdaba makhai ngangi ba mayamse yum ama palabadi maugi sajalise kharasu khango haibani nangbu karimata khangdaba miro sum phagadra khandana yengduna lapani sidagidi yum sida nangna tawningbada tawbadi yararoi imung sida nangi apambada tawbadi sumya yaroi khangedana mau haishu haibani nang handakti khara helebe nama ga iga sibu nangi hek apopa nama na pawaina khanba ngamdriba sibu kariginone ai khoidi hojikti halwere noina ai khoigi seba tawdrabadi kana laktuna ai khoigi seba tawgani nang wakhal khara tawni mau imaga bajiga gisidi aibu khanarage haiduna ngaiduna leiramni boyda noktum noksaningine noigi wasidi imung sida aigi apamba tawbu yari kaina noksaningdra yum sida selsiki amata phapu sirakani di khangde aduga kari thoina tawja saino aigi no paduna talaga noi mayamse lemja jari bangakta natro aduga noigi makhada aidi kaidaboi leidoiba yum sida ina tawning batawbada kanana kaidawjaruni haige noi mayamse lem thak thaiba natro aduna thabak khara tawbada waga de ngangbira kanuda tajaningde hai kari nachin khukanone hebema ho nang nanga saidagi nangi nupa na ngangjaba sarido ai khoigidi amata yawba isa nupa ni ne bema nanga ka thegatana ngasi maya mangda sana lupa na pungyom yomdana leiribado isa nupa gi mapana ni ne bema Suningdabi thakha khangdabi sidia hai mama noibu phajana ngangnawni noibu mina targa phajadine to yareko to chakto nang khara thongru chalo yam ngangaran loishinaro yare baji imagi wase wata mai tawri baji sungaire manungdadi noi masen amata oiraga aibo arangda ta haliba natro thaba khara tawdaba khakni sel thongi matang lakpadadi aikhoina muk loina puthoiba natro baji su imadadi kari su haidine isa oibanina puthokpa taridana adudi bema masida ngarang dalakpa maunangna khut thingjila pham thokdine nangna ngarang dalaktuna mama mapa amadi masaga leinariba nungsiraba mari asibu thadatpadi natik sunnatini chinthibi o chumbu sumdro aina hairisibo chinthibi haibira kanuda ima karida langi aina hairibase lemsa saduna lei imung sida seki amata puthoktana si hairaga imaga bajiga na suksawri sibu kaigino ngasidagi imaga bajiga tongana sabiro aduda da khangadabani selgi awabase nasa nupadane amogan haibirakanu ngamdre khoisu ngasaidagi ngangnariba mayam ado ningthem sangoina kanda leptuna loina tarami hainupe kaino nang haimyam da ha kaino ba aigi imaga bajiga da nang na dum haibage yaba kanana pige yamna tongana saninga banatro ha yam tongana saninga banatro na ngasidagi noi ana pamda satuna
ꯇꯣꯉꯥꯟꯅ ꯆꯥꯗꯨꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯂꯩꯔꯣ ꯆꯠꯂꯣ ꯑꯩꯒꯤ ꯌꯨꯝꯁꯤꯗ ꯂꯩꯗꯨꯅ ꯇꯣꯉꯥꯟꯅ ꯆꯥꯕꯗꯤ ꯌꯥꯔꯣꯏ ꯆꯠꯂꯣ ꯆꯠꯂꯣ ꯌꯥꯝ ꯊꯨꯅ ꯆꯠꯂꯣ ꯅꯪ ꯇꯥꯅꯤꯡꯊꯦꯝ ꯀꯩꯅꯣ ꯂꯥꯛꯀꯅꯤꯁꯨ ꯍꯥꯏꯗꯦ ꯀꯩꯅꯣ ꯍꯦꯛ ꯂꯥꯛꯄꯒ ꯍꯥꯏꯕꯤꯔꯤꯕꯗꯨꯕꯨ ꯇꯥꯅꯤꯡꯊꯦꯝ ꯏꯃꯥꯒꯤ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯏꯆꯥ ꯂꯥꯛꯑꯦꯗꯅ ꯌꯨꯝꯁꯤꯗ ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗ ꯇꯧꯔꯤꯕꯁꯤꯡ ꯑꯁꯦ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯅꯪꯁꯨ ꯈꯪꯂꯕ ꯅꯠꯇ꯭ꯔ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯌꯦꯡꯉꯨ ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯁꯤꯅ ꯅꯪ ꯕꯥꯖꯤꯒ ꯑꯩꯒꯗ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯃꯌꯥꯝꯁꯦ ꯅꯪꯁꯨ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯇꯥꯔꯨ ꯂꯥꯎ ꯇꯥꯅꯤꯡꯊꯦꯝ ꯑꯩꯗꯤ ꯀꯩꯁꯨ ꯇꯧꯖꯗꯦꯀꯣ 이마나 방하이다 하이즈리니 따닝템 파트리세 아이보 아란부터 할리버세 이마가 바지가나네 모이 아니네 아이보 따닝템 레이징이다 오리바니 아이보 탑악다우 야디 하이버기 아이보 이밤 sakro 하이리바니 따닝템 닝템 상센드나 라이비다 쿠박나 타라미 ꯈꯪꯕ꯭ꯔꯅ ꯑꯗꯨꯛꯅ ꯆꯤꯟꯊꯤꯕ ꯅꯪꯅ ꯉꯥꯡꯈꯤꯁꯦ ꯈꯤꯕ ꯃꯌꯥꯝꯗꯣ ꯑꯩꯅ ꯂꯣꯏꯅ ꯇꯥꯍꯧꯔꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯊꯛꯇ ꯃꯔꯥ ꯂꯩꯖꯗ꯭ꯔꯕꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯃꯥ ꯕꯥꯖꯤꯗ ꯇꯥꯏꯁꯤꯟꯅꯔꯤꯕ ꯀꯩꯒꯤꯅꯣ ꯍꯥ ꯅꯪ ꯌꯥꯝ ꯊꯨꯅ ꯌꯨꯝ ꯑꯁꯦ ꯊꯥꯗꯣꯛꯇꯨꯅ ꯆꯠꯈꯣ ꯀꯨꯏꯅ ꯂꯦꯞꯇꯨꯅ ꯂꯩꯔꯕꯗꯤ ꯅꯪꯒꯤ ꯑꯐꯕ ꯑꯣꯏꯔꯅꯤ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯣ ꯆꯠꯂꯣ ꯅꯁꯛꯇꯨ ꯌꯦꯡꯅꯤꯡꯗꯦ ꯇꯥꯅꯤꯡꯊꯦꯝ ꯑꯩ ꯁꯣꯏꯈ꯭ꯔꯦ ꯇꯥꯅꯤꯡꯊꯦꯝ ꯑꯩꯕꯨ ꯌꯨꯝꯁꯤꯗꯒꯤ ꯇꯥꯟꯊꯣꯛꯄꯤꯒꯅꯨ ꯇꯥꯅꯤꯡꯊꯦꯝ ꯑꯩ ꯌꯥꯝ ꯂꯥꯟꯈ꯭ꯔꯦ ꯑꯩꯅ ꯁꯨꯅꯤꯡꯗꯕꯒꯤ 이마다 하리다바 따우리다바 마야마 따우크리 아이암 라리 따닝템 아이바 무땅 악비요 아이바 юм스다기 따독비가노 아이암 하나 따우자로 năng na lal hagadabadi ai honda nate imaga bajiga dane makhoi de lal haijo moina nang bunga kuidrabadi ai la sunangbo ngakwi bangamoi 이마 바지 나모 얌 란크리 나모 보 무땅 악비요 이마 apang binamang na wakal kanta ba watpadagi ima aga basigada hairoi daba ngangloi daba mayam ma haikre ai ba mukta nga piyo ima I am so ikre yare yare to ibe mi na tara uraga phajade changu changu ima usidi landaba soidaba kana su yawba nate ngasidagi wakal taduna minung shiraibi mau ama haibado wayu ima usidi mau aduni dana ima usidi yum koibi mau oigadabani aigi imaudi yum thugai mau oige khanba yadeni bema ima hoina hingdana kayam kuina bu hingluni haige matam khara khajiktani sida aikhoi masen nuksi sanana leminaraga loiredana imausidi imauna ngasidi wakhal taraduna nasagi naral khangjarakpase ima yam nungaire ngasidi ima hoi ima ngasidagi aina mau ama oibagi tawpham thokpa thodang pumnamak tawduna namauna ima amadi bajipu yam luna nungaina thamadoine ima wakhal taru travel laibi ado ningthiamna warak watem badagi laibi numitudagi wakhal taraduna aphabi suning nomning bimau ama haibadu oikre mawa mapuroiba amadi mane makugi seba ningthina tawduna laibi yum aduda yam nungaina nungsi sanana pan khirami